Prangsi media korte tumpang corolo, am tumpang coba teng pini kebangko. Dil tumpini nang tumpang media made press meet, just meet pen ang kahang thei kel kuhano. Card biang orang pan kecuruji pan sini itu langsung press meet make nang coba pan lo. Dil tum cini lo Assam Solar Project apan ADB pen loan KPG apan latum cancel that lo. Asai laso putar. Kopi koson में से इले तुम लबांग सो asai bang kichun maku labang solam isom sonyalam तुम channel होय pen प्राण फान कि खानजी लपेन के चुरुये फांसी ना तुम प्रेस में बना चुका पन लो. Kopi koson pen jobsi ADB तुम solar project अपन loan KPG अपन खान check lo. Solam itu kaduk berat cini los kami itu apa yang aku putat kata cini je pansi nang dong panjang pun lo. 23 Mei ni, laso ni kan lo 2025 ni ADB itu loan KPG apan latum agreement paper long bang latum suhi ipital lo. Suhi kipipita thegel ko lo. Finance Ministry of Finance atum ADB itu han lo pele lo nang tum loan upon redact on pinang nilo posti lo tu chun redact lo atheke solar project upon that a project nang pangi po pen jiklo John Crehini 12 months upon government atu mangbong isi asai ke pitang nang gitu isia aron atin pen 12 months ang bo tu papers books amo khawang petang pe nang petang si government atum la so katu kabe kita dagil itum bisaram non la karbiang long non la so solar project ki biji podim long tendang long dak ang karbiang termas council pen government of Assam atum pen katu kabe chingi than lo am alam don mukhaan papers mukhaan atum government han pele si latum la so alam bang ADB tu handa alu bang peli nangji. Jela tu mong ci don lo thang nata mane maduda ki kham khia bang avelo ba thangla ka siksa ka avelo pulai hula lamba ke tum peli nangji sitame apora teng pe ciklujon krehni yang bong latum bang papers box amu khabang petang tidet pena posi latum idam tang tarik in ko la ki thomarni me ciklo ADB tu mangke loan ki piji adem mangel tum khang check lo Ministry of Finance pun kucing dari ateng pen. Number 1 reason ke lalu. Kupia porsi loan bank ke kancek mapo. Isi reason ke latai silo. Tapi ini apa ke dia tu cinta mateng pol kan ke lapan lo. Ini tu APHLC party. Aki hai jaya kathar APHLC president pen ki Japon a leadership pen. Aki hai Bikram Hansei lapen. Aki hai Prunop Dole tu lapen. Surat talukdar dan Samsung terong aki hai itu alang itu kadu be Japon si itu solar project apa ke itu dengan kar biang long along ke itu biun pu halabang so alam put hak nil itu along itu kecisong pe dulu government han kecung dia batai dan pe dulu kar biang long arata lagi cini lo nil itu west kar biang long stame solar project apa ke itu dengan itu solar project apa ke itu dengan puluh deh itu malong lek lang dam lapu itu demonstration nama itu dulu lapen itu memorandum nama itu submit lo rat tu nak citu itu si halas so beskar biang long demonstration gitu tak cun bimelo lapen api dak di forum bilong sedang ini itu demonstration dulu itu rally dulu itu lah corporate itu dak itu malong lek lagi tipu solar project aku tak pendang lo asong so itu dak apa ini itu mention pun sini itu dak kecisong pedo lo halau so kecisong hut itu jorok pun lagi APHLC pen kerja pun kecisong hut CPIML asong japo itu labang ke NPP asong japo itu tame labang so Aurelia lo labang so kecisong lo alang itu tame na arjap dulu rat tame na cito dulu so rat ang cito dulu pena posi ni itu halau so tame itu memorandum itu submit long pemelo demonstration misten itu picu long pemelo a resolve ang pini tum chitheng long mesten tum chitheng long
Langsung nak sih Guwahati orang sepilong sedami hadak kadu kami itu cinglung pepen. Guwahati orang sepilong sedami la solar project yang naik po aputhak. La corporate tumpan long le yang kecil bang itu kangbek nanji ini tu cidon mete po aputhak. Sarkar long kami itu lam teje paklang lo Guwahati orang sepilong ini tu cisong pun lo. Langsung nak taksi la ADB Asian Development Bank itu dak ini itu kan biang long non solar project ibi vega dimulong. Latum nangkelang cari tumpan ladak ratum prima perkema buka tumate kosong ada apurun doma vima pula kadu kau nang kiri kita lihat kebang tumalong kami dimapur alongan itu masa jaya kata bendang lo episode sonja putum hadak citong dong lo lapen hadak affected ki provek arong sorotum taminang dumsi haladak mesin pen mana alam tian ning lo aning aklong alam hadak citan dong lo teman tengno citan dong si pulo je nitum padake nitum ningkan paru pen gitu orang lapen kedak more than 20,000 dak social population na medak do lapen rong in kora ke thoma tu phan ladak itu apa yang sini ibik sondet na pedo long det putin itu pisar pusar pen itu dak ke do ke thak la ka do ka be arong mukhan ke along le phelang itu bene view det tu abidet tu pula hiu ke chunu ridun ke paklan tu kana pot itu a result ke pin itu mistake long lanjut dak la nilutum APHLC songjap polo aki hai Bikromanse alangli non central committee long public relations secretary lapen ke alangli jerpo itu long kaki na kada tum club pranab dole lapen ke suprat talukdar tum alangli tum Italia det long sitami alang tum damsi hada kar biang long ara akimang akar I solar project nang jima nang ni bolam hada mesin mi et pen hada jithan dulong lo Asian Development Bank atum mengkan siven batai si general conference do also general conference along si nilu tuma songjap po atum aki hai Bikromanse pen la pen pranab dole atum haradak Asian Development Bank a president athingno klar dalam nilu tum kar biangong ke solar project abang tum deng te haradak nitum indigenous akhe tum nitum along lane to phelang vierde po hada aratum cidon nethe atema hada suring ko se amulu gatum kunat lo gatam bo hada si big sondete laben ke don ko ga thomatum hada si solar project di ko ga tum don ko ga thom kunat lo gatam bo rong ko ga thom di rong ko ga thomatum kunat lo gatam bo lai holang kadu kave rada tum kali alam hada mesen pen klartak pen Asian Development Bank atuma thengno general conference hu a president thingno klar dak pena dak lam ke thandun pena pot pini nilitum akichun je theklong lasila ke nilitum han sticket hedung is a great achievement kar biang lora han sticket hedung achievement lo posin tum chala khadam lo athema 18,000 because along le la jongsi AP diesel company han pidel lo polo ante la ke ilitum adet mate kar biang lo along le la ke non tribal han kipi det ateng lo la ke athema la solo le itu ke mopi kelong phi ko la kali lo ke nasa hala so pene akisung pen bini itum cipajok long plot lo ke ko pia pot lo ke la ke elitum ka song ratum ka song a hok pen a thik pen ka song ben pot si bini la bang so a solar project bang ke nilitum khang check lo la ke lasi nilitum card biang lo ara phan nilitum nang tum channel hoi pen nilitum kero ki pj phan si nilitum nang tum chohang lo la pen ke nilitum ang tek ke thek long lo ka song pamelo a hok pet si art job lo polo lante un pang theke non solar project pen ta isi ke thedum achievement na tum je thek long lo a thok tum nang pudum du nang tum APHLC party ke kopi lo ke ra phan pusia thok na pudum sistem ini tum party ke nang tum chini lo etum jakong wang welang tum jakong wang we france sistem non ni tum la po an mane ke thedum so corporate phan tum ki khang long chik ke la ke a hok pet ke song je ni lo ke pusini tum chala khadam lo se rap kham churu nang ji ala tum arda bum thip kasi ke bang tujiar ni tum chat asylum sistem ni tum a hok asylum ma ke tum dong si ning si pet e climate pen tum arjab lo ken kam chi jolo polo te tum achara song tai tum unji pusin tum ning ke thedu etum ke ram tan tin isi ke song pen job ala ki un an thega ta che thegong lo mon che thanam de lo na asam angkang pialong except Bodolen pen
Barakvili ancol lo je asam angkang piar lo ke Assamese language di mane sulina po use ponang po official language tamil lasi claim ponang po mane itu deng ponang po posi governor tum peklang galo Assam governor tum chief minister me pangdak pong galo si tame apportunity unahu that chief minister ke bang unahu that difu club di difu club thengu ne tum chief minister thengu tum protest galo ni tum aphan Assamese alam nang ne ni tum Ingraji alam mati English alam Roman scripts ini tu apran pen tu pusat tu nang hang pilo 1961 ningkan hut halas tu long lo abang so Roman scripts ini tu mak kaya tu ke lapis lo kadu kabita min Charlie bom lo lapis tu prukimana to bom lo lasin tu panjong si Roman script bang nang pavi pide pen Assamese alam so yang postet to pole itu mak prukimu tu yang bodet pola pen itu apicuri tu ku laso kaci song ang tek tu peklang lo ni thoma pike ni thoma pike governor pura puthot ni tum kachi soal amending si itu kai ten kai ama Ingraji alam pen mithang alam ki chitok long posi napaklan pon dalo asi kachi song pen ang take a resolve again tum take pon lake ni tum jungjung kachi song bongali lake rat a hir jumi rat tum nang kachi song nang chitok dum mena posi da posi tum ki won lo lasi ni tum pini nang tum phan tres minute chop ha the dala lo la pen sila man ko nging tulang Niltum songjap polo enut pranab dule phan pranab dule ki hai phan atumi dak lumba jong tum program ho CM ki hai pranab dule ki hai phan CM ke ni junu dak du alang li ke enut criminal apan ke murder ke sadu pusalang li ninje pon chief executive member alang li niltum chinia teng polo thang mane evidence mane authentic evidence alang li ke ninje pusin ni tum ke thekdam lo lasin tu ning duk lo alangli inut alangli dole ke hai nilu tum card bia ke phan alangli nang cherab dun lo alangli ke buka khat sor steme alangli tumil tum ingwa ke sivet pusi alangli relation chi bidun se alangli tum nang cherab nang chitu dun lo sapini alangli phan criminal apen ke alangli ke murder case adun pu akoi ki pi ban ke ning duk lo lagi lasi la pusan alangli ning je je tanya polo lapen alal tum putholo non la ADB tum jong si adi ADB de loan mang nang khang check lo si tamin tum akapre da towar pen tamin tum la solar project ban te pan begi ku se anu tum kan ge do tum pini social media tame theklang lo India Karbiang today appeal lo si tamin ni tum Karbiang lo arat ke la lo ajat a company ajat a fund le banji pu sami solar project corporate kan tum Karbiang long la ke dak east west dak east pelo west Karbiang long east Karbiang long no hogle bi pu same APHLC song pen rat ke la ke kaji song ma ke o elo lagi lasi ni tum authority Karbiang long autonomous council bhan chunri la long le abang ke corporate on ki PGF abang ke nang tum ma thathe der ra pene atwar pen ke misana kam dak itum sakuri punon ba ko pene borenga bar sai pan punon Karbiang lo 30 department ba 30 department na bang le pangchuk klong pen kam kem dam pon ma ta itu ma khe ting do bi busi ma tha six sil ro ting pen ken kam chi lo polo ti itu ma khe tung da goreng over sa ta kar juli ya ken na abi tasi corporate apan ki pen le tum sakuri long ui pu la ke ma na me ate tum ang thek me tum je thek long bogajan cement factory ki pen por itum dak sakuri ki long gali pun dak angtan men ke ma kichi ki bia khayo se dak claim set lo la pen isiala tum kan ni verdo non ke social media le ni ki top do la social BJP workers tum non ke dak solar project khang check ke la ke naka tum phan dak long le ki pe ki phan isa par sai mesen pu encroachment phan jo ke pu ko tum kan ni to sitame la kali la ke rat phan pama mucho itum company phan long le ke pe ke border ke tum charai ko mole la pen company tum ke wangji ke la ke Karbiang long a border protection ni phan le tum ke wangji kali la tum ke ale phan si wangji la si la bang ke rat phan pama hunang ne itum ahok alam sirat phan itum thananji lasi nilitum kachina matem pul non ambani pen ko cherapsi labang long mai long solar project ka set up bi phasetum ga bodi do ko itum birta arjulong sitame labang ke Karbiang arat ka chidom ne thelo lasi bini bang ke si nilitum ningkarong lo is great achievement so putha solar project ka bang ke itum thandum chiklo so putha sam tum thamlang so khal Asian Development Block pen la bank pen non la bang so cancel that la ke APHLC tum ke kham ke che song a join si cancel that lo ko sinang li tum lam the sivet pen kan nge ji kuma oh pini Karbiang long along ke tum che thek long lo
itum alam ben kali akam pen asai ki claim kali APHLC party tu mensi Japon lo lapen ni tum APHLC party along naga ceradun CPIML asongja pot tum tamen tum dak di fo protest no kel tum ceradun lapen NPP tum na churo bek nai alang tum tamela soani tum nong cerad no citodun lapen kenangan asongja pot tum na soani tum nang cerad no citodun lapen la solong angko nil tum min itum la bang so ki kan cek thegala lo a hok pera bang kala dak ningkan si ang bong kaduk we papers anu khat petang te tida pen posi lang tum kaching ki than government tum isi anong zo la chiklo jon keni ben petang te tida pen posi non la so sola project ban cancel de lo pata isi lo beklang ne samel people si petang te tida lo la chiklo jon keni yang bong ke la APHLC party kija pun songja potum la pen rat tum de min ke tum credit kipikan tung ke rara phansi tu ping tung lo songja le do sita rarong se abe de la galeve se rat kumang cara mo chitudun pena posila ni kan chiklo training bo di chiklo jong training bong la ka du ka tung nang ni ko along ka song la so an tek la pen ke la so ang bong akero ki pi vek ni bang la lo borjan arara pa borjan ara tung hada 80% ara tung 80-90% ara tung a hok aninga klong la tung long le ping tung ti la so Allah marat nang produng pa la pen Asian Development Bank pen nang ti toy abang hubang fitu han Dimapur long nidun chi tong dun la pen hala dak amu hetan ning lo borjan ara tung nang dun si hadak aning ki du aning toy lam tham pemel la ta isi lo itum itilu abe pon itilia that long itum akiha diploma se van choro vet nanji alang li ke chipeduk la pen ke pronob dolem ke chipeduk si italia that long itum ki du ki sung alam chi tham la so pen aposi la anak efe hala sunil tum masar nang thalo itum memorandum ki di dak Guwahati lo kami APDCL office lo damsin itum nangni apu itum memorandum pidam la so memorandum kami itum submit dam ko tak submit lo lapen itum dak Karbiang long an maka chisong pen itum memorandum ki la so lo an itum hala Asian Development Bank a president an aphan itum hodai tikang long pimil lai hui pen aposi la tum ang chiklo Ukrainian bong tum kal petang ni dalo lapen ang phega bankin lo itum klang la solun khang check a job jasmet bang ke job opportunity la pen council revenue bang kelong don jila bang so kachepan bolu walam the kopisi puji laki ahok kali de laki ahok kali eldum thegol loge ne tum bataya lo so nam tum ganing ge de company fan da jongsi APDCL company tum dakibang pen itum kar biang long ari sojo ijatum bang suri si sapuri long dunji bu pinian ta white paper pe klang dak alam the council pe klang ko ansi itum dak a revenue long dunji ma la dak dak aglang dak long legi 18,000 long legi itum pidet 18,000 because long legi pidet was da kar biang autonomous council tum midu ko ano long ni midu bat tum ko ano itum ali ke long dunji ko ana percentage to long dunji la da klar ta alam da itum thegdam long lela busi andas pen thang apu aling ma thaling le ko so si suri hinia job long ni bu itum kan ni thek mati itum ke dam ta ri da tum do pat lo kente bojan cement factory long da haras ki bi ho son lo kente risoi jan ha sakuri long nun bo busi la cement factory le wan lo kente ta cement factory van de pen pini arni kar beri so janu bang pa ano simen da itum sakuri long do la kalilo sakuri long ne galon ke da ke kiche tum nang plane ses non ke bojan ke itum inglo akhe de minority so ta medical college ta medical college to da itum long ko da ke asap so lagi joy chalo ta me dakta medical college ke bang huta la suhu sita kar beri so janu sakuri long dun o ko bosi pache thang mati ani rong pro lo bi lam thang ani tum lam nam tha bangko anak kan bi tum da kam chuklem lo da nil tum china ating pol ke 5% an bakta abi bat baki so ang tam ke batum sai de la so se kar bilang pi hydro project hala ta bitan lo kente harak bangko anak tum sakuri lo ni ngali ke dam ta ning kan ho bang thongkep ne bang gora phone abang khu tum la ko bi security guard an talang tum cholong bunde apansi protest na ko ke anda long lelang bus nu bi ta lo la si non la so APDCL company aphan 18,000 along le pdf pensi tum kar beri se jang tum bang suri si sakuri long ring pugal ke lam cho 5% tum puna ko APHLC se tum ke development against pusi pu la so ko ya patha ko pise pu la si long le ki jor pena development na ne long le ki jor pensi hemuchi kimji long le ki jor pensi tum gari chen namji long le ki jor pensi tum politics ki pathui ji puke la ke
kira tang boleh tumpu dah cok laki ali laki tuh thap abini fira bi ani wangal tum ninjelo long lekin ili tuma chithil long leki tuma future long le yo sabe ti tuma autonomous state hang ta le bi long le abi tum tangka maha ta le bi se long le kala ke tum chithil cara lo lastin to future hang ke protect lo ni tuma right to subena jos pin to protest lo nang chun lo lasi akiro alam theke la kar bi ngomara